ДӀаяханчу заманашкахь цхьана заман чохь цхьана зуламе паччахьо кхо стаг вен дӀахӀоттийна хиллера. Нахана юккъера цхьана зудчун мохь белира, цуьнан мохь хезча, къа а хетта, оцу паччахьо хаьттира: «ХӀай зуда, хьо стенна йоьлху?» аьлла. Оцу зудчо элира: «Ахь дӀахӀоттийнарг цхьаъ шен цӀийнда ву, цхьаъ шен ваша ву, цхьаъ шен кӀант ву», аьлла. Паччахьо элира: «ХӀара нах теш болуш, хьуна луъург цхьаъ хьалха вуьту ша, хьакхарча», аьлча, зудчо кхин ойла а ца еш, ваша хаьржира. Паччахьо элира цецваьлла: «ЦӀийнда, кӀант витина, ваша ма хаьржехьа», аьлча, зудчо элира: «Дала шен дуьнен чохь яккха хан яллехь, цӀийнда, доьзалхо а хир ву шен, бакъдолуш да-нана дуьнен чохь дацара шен, кхин ваша хир ву ала меттиг бац шен, и хьалха витахьара», аьлла. Эццахь къа а хаьтта, паччахьо и кхоъ а хьалха витира. Оцу зудчо аьлла долуш долу и дешнаш а, тӀаккха масал хилла нахана дӀа а ма дахара. Вешега кхочуш дика накъост вац цо, оцу весийлахь волчу АллахӀ Дала уьш болчеран диканца баха ойла могуш, ийманехь болуш дӀакхелхинчарна оцу весийлахь волчу АллахӀ Дала гечдойла, Дала декъал бойла, ваша бохург доккха хӀума ду шуна, ларделаш иза.